Anak Đêga drei dôk ti ala dap kngư. Amiêt khua wa mduôn găp djuê nuê pul dôk kơ čar Amêrik dih msĕ mơh. Anei kâo lŏ čiăng yăl dliê mâo ƀiă hlăm hdră klei kơ găp djuê, djuê ana, anak Đêga drei. Jing drei mĭn êlâo hĭn drei bi mni lač jăk mơh Aê Diê brei kơ anak Đêga drei mâo klei knhâo, mâo klei thâo, mâo klei jăk, mâo klei jăk siam anak Đêga drei. Msĕ si drei ƀuh kơ ala dap kngư hĭn anei, kơ ala dap kngư drei, leh anăn dơ̆ng mơ̆ng drei, msĕ si drei čiăng lač hĭn anei jai dŏ knŭk kna Yuăn cộng sản kiă kriê anei hŏ, knŭk kna Việt Nam anei. Dơ̆ng mơ̆ng dưr drei pia, dơ̆ng dưr hlŏng truh kơ nam anei, dơ̆ng mơ̆ng dưr hlŏng truh kơ dhŭng anei. Êjai knŭk kna Yuăn klin cộng sản kiă kriê drei anei. Drei ƀuh anak Đêga drei amâo mâo klei thua leh anăn amâo mâo drei thua kơ diñu ôh, jih jang ñu ƀuh anak Đêga drei mâo klei knhâo, msĕ si drei čiăng lač Êđê drei, Jarai, amâodah Mnhar, Kho, Stiêng, Sêdang, lu anak Đêga drei. Hŏng soh djuê ana diñu pô, phung djuê ana jĕ giăm diñu drei amâo thua ôh. Hlăm klei msĕ si drei lač klei dar kreh, amâodah klei jăk siam, klei siam, leh anăn klei dŏ knuih jing djuê ana drei, drei wĕ jing mnuih djuê ana Aê Diê brei sa hdră mâo klei siam, ƀiădah knŏng drei, drei ka mâo, drei kiă kriê lăn ala drei pô, hlăm klei anăn drei dôk gun, drei dôk dleh jing wĕ soh hŏng diñu anăn. Snăn kâo čiăng êdlê kyua kơ drei anak Đêga, anak mnuih pô lăn. Msĕ si drei ƀuh hĭn anei. 54 djuê ana ti ala Việt Nam hĭn anei. Snăn, hlăm 54 djuê ana anăn, hlăm klei kdŏ mmuñ, hlăm klei drei lač văn nghệ anăn. Anak Đêga drei amâo thua kơ diñu ôh, tơdah diñu giải dŏ mâo dŏ tổ chức, msĕ si giải Sao Mai ñu lač. Amâodah dŏ, msĕ si kâo ênuk đưm kâo dleh dŏ kâo dŏ, diñu lač hĭn ñu lŏ mâo dŏ hlăm klei kdŏ mmuñ. Drei ƀuh leh, drei amâo lač pô anăn, pô anei, pô dih, anak Đêga drei. Klei knhâo, klei thâo, Aê Diê brei kơ anak Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Msĕ thậm chí hĭn anei anak Đêga drei, Aê Diê brei, msĕ si drei ƀuh, msĕ si H'Hen mniê anăn. Ñu jing sa čô mniê siam leh anăn knhâo thâo mĭn. Ñu wĕ hlăm ñu drei ƀuh. Soh arăng, soh anei dih drei ƀuh anăn. Ƀah jing hŏng knuih djuê ana Đêga drei ñu siam leh anăn hŏng ala čar quốc tế siam yơh, soh hŏng phung Yuăn klin, soh hŏng phung Việt Nam ka lač ôh, hlŏng truh wĭt phung châu Á, wĭt phung čar Siam, phung Thái Lan anăn ăt bi mni mơh kơ H'Hen leh anăn wĭt ala čar quốc tế. Hdră anăn Aê Diê brei dưm bi êdah kơ Yuăn ƀuh kơ anak Đêga drei. Snăn phung Yuăn anăn ƀuh leh, djăp hdră, djăp êlan, drei wĕ amâo thua ñu, dơ̆ng mơ̆ng klei kdŏ mmuñ, leh anăn dơ̆ng klei anei dih, leh anăn đa ƀai dŏ hdră, dŏ drei mkra čhum ao, kêč dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, anăn yơh, phung Yuăn klin anei ñu ƀuh dơ̆ng phŭn dô leh, ñu čiăng prai djuê ana drei, Đêga drei, knŏng drei hmăng hmưi drei djă pioh klei dhar kreh djuê ana Đêga drei. Msĕ si hĭn anei lu mta klei ñu plĕ, dơ̆ng mơ̆ng lĕ klei hnŭk hnŭl, klei čhŏ mrŏ, klei ču čhat êkei, amâodah mniê, đeh dam, êra hĕ, lu hdră, hĭn anei đa nao dôk mă bruă anôk anei, anôk dih, kyuadah dleh hlăm klei ƀơ̆ng huă. Ñu ngă kơ drei, ñu ƀuh leh čiăng ngă kơ drei hlăm klei bi dleh drei hlăm klei ƀơ̆ng huă, ñu lač ñu nuih duah prăk hiu mkăn ñu lŏ ngă, ƀiădah đa tơdah ung mô̆ đa mă bruă anôk anei anôk dih, ñu thâo mâo klei sĭt nik, drei pia anei klei dŏ amâo lŏ mâo klei jăk ôh hlăm gŏ sang anăn, đa anei dih truh kơ mă bruă anôk anei dih, tuôm pô anei, tuôm pô dih. Diñu Phung mă bruă công ty, phung mang gơ̆, msĕ si drei lač diñu phung freelance. Êkei diñu, diñu mâo mô̆ leh anôk mkăn, diñu mâo mniê leh, đa diñu hriê mơ̆ng Bắc, diñu hriê truh, drei pia diñu hriê dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội, dơ̆ng mơ̆ng Hà Nam, dơ̆ng mơ̆ng drei lač Quảng Bình anei, diñu hriê mă bruă hlăm Sài Gòn anei, jing hlăm Bình Dương anei, hlăm Tây Ninh anei, hlăm Long An anei, lu mâo công ty diñu hriê, thậm chí diñu nao mă bruă čar arăng. Diñu dôk hdră klei čhŏ mrŏ anăn kbiă hriê mơ̆ng phung Yuăn cộng sản klin hơăi. Tơdah ala čar tač êngao kiă kriê kơ ala dap kngư drei, thâo mâo, msĕ si êjai drei phŭn dô dih, êjai ênuk mâo Mi, mâo Prăng, mâo Prăng, mâo Mi, phŭn dô dih hriê kơ drei mkŏ mjing djuê ana drei tơl truh drei mâo klei đăo. Drei ƀuh, drei mâo klei bhiăn, klei knhâo, klei thâo, leh anăn klei guh mguôp. Hdră ñu huĭ ala čar drei thâo ƀuh knhâo hĭn, anăn ñu dần dần ñu bi mdjiê, ñu ngă kơ drei. Diñu hriê phŭn dô dih, drei lač Yuăn 54, diñu hriê dơ̆ng mơ̆ng 54 dih, dơ̆ng mơ̆ng phung Yuăn Dưr anei, dơ̆ng mơ̆ng drei lač Y Thiệu Ngô Đình Diệm dih, brei diñu hriê tinăn ti ala dap kngư drei, msĕ drei ƀuh krĭng Ƀuôn Thuôt anei, krĭng Ƀuôn Hô anei, diñu hriê, msĕ si krĭng Čư̆ Kuñ anei, msĕ hlăm Trung Hoa, hlăm Kim Châu anăn, ƀuh. Leh anăn ñu mâo truh hlăm Giang Sơn, Đông Sơn dih, čĕ Ia Krông dih, êlan čĕ nao kơ Lăk. Ƀuh yơh, ƀuh phung Yuăn 54, bi ƀiă bi ƀiă diñu, 54 anăn. Ñu mčang leh mơh phung cộng sản diñu, thậm chí diñu kăn čiăng leh mơh phung Yuăn, dŏ Yuăn klin diñu kăn thâo bi djŏ leh mơh. Snăn kâo čiăng yăl dliê mâo ƀiă kơ phung anak ƀuôn sang drei, brei drei thâo. Brei drei djă pioh, drei ƀĕ anak Đêga, drei klei jăk, klei siam, klei knuih jing drei, klei ya mâo drei, hlăm klei doh drei, drei siam, drei mâo jhat êkei, kăn jhat mniê leh mơh drei soh diñu. Si ngă jhat, si ngă jăk, drei ƀuh, djŏ drei dlăng, amâodah asei mlei siam, amâodah anei dih ôh, dơ̆ng mơ̆ng klei blŭ, klei dlê, klei ngă, klei jing drei, jing drei, amâo mâo mač meo, amâo mâo anei dih ôh. Ala čar tač êngao, ala čar hgŭm, amâodah čar Amêrik, djăp ala čar arăng klei mač meo Yuăn anei arăng mčang ôh. Diñu msĕ diñu hŏng čar Khač, Khač drei lač. Phung Khač msĕ yơh diñu. Klei mač meo, klei mplư, klei luar, klei mgưt, klei mnač. Ƀiă hriê diñu ai. Drei mčang ôh, klei mnač. Msĕ si diñu anăn, ƀuh ala čar arăng duah ƀơ̆ng hŏng klei klă, duah ƀơ̆ng hŏng klei sĭt, anei, ƀuôn sang, mdrŏng ƀuôn sang, mdrŏng knŭk kna, anei ala čar arăng. Anei wĕ mdrŏng knŭk kna Yuăn anei. Yuăn Việt Nam anei. Mdrŏng knŭk kna, mdrŏng phung mă bruă nhà nước, ƀuôn sang ƀun đuĕ hriê, kơ klei ktư̆ juă đuĕ hriê, klei anei dih. Ih ƀuh diñu hĭn anei. Phung dŏ hlăm diñu hĭn anei čŏng ñu lač čŏng dŏ tham ô tham nhũng ñu lač ƀơ̆ng ngăn klin, ƀơ̆ng ngăn sun diñu hĭn anei. Drei ƀuh hdră hlăm diñu hĭn anei. Kbiă hriê klei anăn, kbiă hriê mơ̆ng knŭk kna, kbiă hriê mơ̆ng hdră diñu ai. Ñu čiăng bi rai djuê ana drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih, Yuăn Dhŭng, Yuăn Dhŭng anei tức là Yuăn miền Nam anei msĕ mơh diñu. Yuăn Dưr msĕ mơh diñu, drei lač miêo jŭ, miêo kô̆, ñu sa, ñu čiăng ƀơ̆ng drei msĕ si, drei msĕ si kkuih yơh, knŏng ñu dôk huĭ kơ ala čar hgŭm dih. Ƀiădah ñu ngă kơ drei wĕ, ñu ngă bi djiê kơ drei wĕ hŏng klei hgăm, hŏng klei anei dih. Lu phung khua pô mtô, pô mtô drei đa leh djiê leh, leh anăn phung knhâo đưm dih, hriăm dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng dih. Lu phung knhâo ñu bi djiê đa djiê jih leh, digơ̆ drei lŏ mâo ôh yơh. Phung dŏ lŏ dôk knhâo đa ñu ngă êa drao mgu, êa drao mluk, msĕ si kâo ƀuh thậm chí kâo ka čiăng yăl dliê arăng ôh, ñu ngă lu hdră, ñu ngă hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, amâodah klei mnăm huă, klei anei dih ñu ngă. Bơ phung dŏ ñu pia anăn, phung mluk đa ñu brei mă bruă, amâodah mă bruă hlăm tỉnh, djŏ phung jing dŏ, phung djuê ana drei kâo. Thậm chí msĕ drei ƀuh anăn ñăt ñu kâo lač. Kâo ƀuh, anăn hŏ, msĕ si kâo ƀuh, kâo amâo yăl dliê huyện arăng, kâo amâo yăl dliê huyện anei, huyện dih ôh. Ñu djă djăp huyện ñu mâo, snăn ai, ñu dưm kơ anak Đêga drei. Thậm chí phung ngă công an anăn dôk nao hriăm trường văn hóa ba gơ̆ nao hriăm, dôk gơ̆ mâo klei thâo. Mâo klei thâo ôh, văn hóa ba gơ̆ hriăm trung cấp, đa lŏ nao anei dih, lŏ hriăm anei dih, đa bang za, dăng Yuăn ñu anăn hŏ. Ƀiădah djuê ana Đêga drei, gơ̆ ñu hriăm trung cấp dŭm gơ̆ hriăm ngă mă mil mă dôk phó công an huyện, mâo dah tơ khua asei adei dih. Ăt arăng ngă yăt drao mơh, ăt arăng ngă anei dih mơh. Mâo dah ngă công an, mil mă phó công an tỉnh, dŭm anăn mơh, dôk kơ trung ương leh anăn wĕt, lu dră ñu ngă, klei kơ mnêč phung klin anei ñu amâo lui drei ôh, ñu amâo čiăng drei knhâo thâo ôh, msĕ kâo lač anăn, phung dôk mâo công cách mạng yơh, drei čiăng lač anăn diñu dưi nao hriăm trường công an. Thậm chí hlăm diñu wĕ, drei lač ƀuh nao hriăm, thâo mâo nao hriăm wĕ, dơ̆ng lớp 10, mâo dah dơ̆ng lớp 6 truh lớp 10, dôk 12 dih, ñu wĭt kơ ƀuôn, ñu dưi mă bruă công an lăn xã, mâo dah hlăm huyện, msĕ si vùng sâu vùng xa căn cứ, yua dah amĭ Duôn ñu mâo công, dôk Yuăn uêñ, Yuăn dưm kơ ñu jing klei knhâo, klei trình độ ñu amâo mâo ôh jing wĕ, klei thâo ƀuh ñu jing, drei ƀuh snăn. Kâo čiăng săt leh bi ƀiă, lu phung ayŏng adei drei đa wĕ thâo hriăm hră, đa hay hlăm vi tính, đa kỹ thuật viên, đa dră anei dih ƀiădah amâo dưi mă bruă nhà nước ôh, kâo ƀuh msĕ phung găp djuê kâo, mâo phung thâo, mâo phung knhâo, mâo phung thâo đa găp, ayŏng amai adei, phung djuê mkăn gơ̆ msĕ mơh, drei ƀuh jih jang kơ ala dap kngư drei anei, đa mâo dah huyện anei huyện dih. Phung thâo hưn anăn leh hriăm mơh gơ̆, mâo mâo mdhô blei si dưi blei, mơh msĕ kơ čar arăng msĕ si kreh mơ̆ anăn msĕ si kơ čar arăng si ih mâo klei thâo, ih mâo klei knhâo, ih mâo klei thâo anăn. Ih nao akâo bruă arăng brei yơh arăng tê, thâo mâo bruă ih mdưm điêt, mâo dah bruă hlăm pui, mâo dah bruă hlăm, thâo mâo ih leh ih hriăm bruă nai drao, brei bruă nai drao, ih hriăm bruă apui điện, đa dôk anăn, điện anăn, ih leh, ih dưi hriăm leh, ih mâo bằng leh, ih dưi nao akâo bruă yơh, mkăn nao čuôk prăk ôh, msĕ diñu knŭk kna, diñu ƀơ̆ng ngăn klin yơh, knŭk kna cộng sản anei, brei drei thâo. Lu phung ayŏng amai adei drei truh nao mă bruă công ty, nao mă bruă anei dih, ƀiădah mâo msĕ drei čiăng lač mâo trình độ ôh, adŭ hriăm 12, trên 12, đa hriăm đại học, đa thâo klei Mi, klei Prăng. Snăn dră, drei ƀuh dră phung cộng sản anei, hlei phung ƀun ƀun yơh, hlei dôk phung dôk mluk mgu, dôk mluk pia mâo klei knhâo, mơ̆ klei cộng sản anăn wĕ, msĕ si jing anei dih yơh, mdrŏng yơh. Gơ̆ mdrŏng, gơ̆ mdrŏng, bi mă đơi ñu, đơi čô čĕ, đơi anak ñu dôk mlŏ mâo mdrŏng êdei, sa êdei mâo mdrŏng ôh, msĕ si đuĕ hriê klei kơ răm rai, djuê ana anak Đêga drei čiăng ƀlĕ mnêč jih. Knŏng drei mă mưi wĕ, drei thâo hdră, drei thâo luật, drei thâo hdră, djăp hdră, hdră anei dih, hĭn ñu huĭ, đa hriăm hdră anei, thâo ƀuh klei anei, thâo ƀuh klei anei dih. Anăn, snăn kâo blŭ snei, kâo blŭ sdih, dôk djŏ anăn anak ƀuôn sang drei mă, dôk amâo djŏ ôh anak ƀuôn sang drei phưi gơ̆, snăn kâo bi mni lač jăk kơ anak ƀuôn sang Đêga drei dôk ala dap kngư, leh anăn wăt kơ jih jang tar ƀar anak Đêga drei dôk ala čar kăp kăn, snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang drei, kâo anei ăt mâo nanao klei blŭ kơ ayŏng amai adei, mgi kâo dih, mgi kâo trai la kâo dih ăt kâo blŭ nanao rup yơh jing kyuadah klei ƀiă hriê, klei knap mñai knap ƀuôn sang Đêga drei dơ̆ng klei Yuăn ktư̆ juă, snăn kâo mlŏ lu lu, kâo bi mni lač jăk kơ anak